Ma õppisin juurat, tegin väga noorelt ära kõik vajalikud advokatuuri eksamid ja läksin advokaadibüroosse tööle. Ja kuna ma olin nii kõva käibetegija, siis sain kohe ka partneriks. Advokaadi teenus põhineb ju puhtalt usalduse peal. Sa annad nõu ja kui sa annad head nõu, siis tullakse seda järjest rohkem küsima, üks klient soovitab teisele ja nii edasi. Igal juhul. Minu pärast hakkasid kliendid sinna tulema, mul läks järjest paremini ja ühel hetkel oli minu käive 5 miljonit. Ja siis kutsus suuromanik meid kõiki kordamööda välja, et osalust jagada ja tutvustas meile sellist tabelit, kus oli kirjas siis kõikide praegune käive, kõikide käibe eesmärk ja osalusprotsent. Mina tegin siis tol ajal 5 miljonit käivet, minu käibe eesmärk oli 8 ja osaluseks oli määratud 5. Ja samal ajal ma näen, et minu meeskolleegi käibe eesmärk on 1%, aga osaluseks 12%. Ja siis ma küsin, et võib-olla tõesti, et äkki ei olegi matemaatikas kõige tugevam, et äkki te selgitate seda väikest erinevust tabelis. Ja siis ta ütleb, aga sa oled ju nii noor ja sa oled naine ja sa oled juba partner, et see kõik on sinu jaoks ju väga suur asi. Ja mina ütlen, et poisid olid täpselt sama vanad, kui nemad partneriteks said. Aga sa oled ju naine. Ja siis ma küsin, et mis see loeb? Ja siis tema kolmas argument on see, et kui ma juba teen 5 miljonit, siis 8 ei tohiks ju minu jaoks probleem olla. Ja ma ütlen talle, et vaadake, mul ei olegi probleemi selle eesmärgiga. Mul on probleem selle osalusega, et see kuidagi ei korreleeru. Ja siis ta jõuab tagasi selle sama vana argumendi juurde, aga sa oled ju naine. Ja siis ma ütlen, et ahah, et väga huvitav, et kui me räägime käibest, siis minu naiselik 5 miljonit sobib, aga kui osalust hakatakse jagama, siis enam ei sobi. Ja kui see nii jääb, siis naine võtab selle naiseliku raha kaasa ja läheb sellega kuhugi mujale. Ja siis suuromanik jäi endale kindlaks, ütles, et selline see pakkumine on, võta või jäta. Ja ma ütlesin, et hea küll, ma siis jätan, sest ebaõiglusega ma ei lepi ja läksin ära. Ja läksin teise büroosse, umbes aastaga sain ka siin partneriks. Nii et kokkuvõttes jah, kõik läks väga hästi, aga mida ma tookord ei teinud ja mida ma tänase päeva valguses ilmselt teisiti teeksin, ma ei oleks seda võitlust üksinda pidanud. Ma oleks pidanud oma teised kolleegid endale liitlaseks paluma, kui nemad oleks kollektiivselt öelnud, et see on ebaõiglane, siis ma usun, et seda jama ilmselt ei oleks olnudki. Tegelikult inimesed aitavad, kui sa toetust palud.